Nimwasoma muzosanga mu majambo yababwiye bano bami batatu n'ingabo ibihumbi n'ibihumbi ziri kumwe nabo, ariko zitagishoboye kuba zorwana kuko zimaze igihe kirekire mu bugaragwa, n'impamba zari zifise zabaheranye, babuze amazi, bagira bicwe n'inzara. Aba bantu nta ntambara boba bagishoboye kuko bagenda bakutira. Imana yacu nidutabare. Uyu wuvugishwa n'Imana rero mu majambo yavuze avuga ngo kandi ibyo, canke reka duhere ku 16, avuga ngo, aravuga ati: "Uku niko Uhoraho agize ngo iki kiyaya nimugisataguremwo imigazo myinshi." Ni ukuvuga ca kiyaya co mu bugaragwa. "Kuko ariko Uhoraho agize ngo nta muyaga muja kubona kandi ngo mubone imvura, ngo ariko iki kiyaya kizokuzura amazi, munywe mwebwe ubwanyu, mushore n'ibyo mushoreye n'inyumbu zanyu." Imana yacu nidutabara. Cararenze ko rero yaje mu twavuga ngo kandi ibyo ndababwiye by'uko ikiyaya co mu bugaragwa kitagiramwo uruzi na rumwe, kitagiramwo amazi, ikiyaya co mu bugaragwa cumye, ibyo ndababwiye yuko ata mvura izogwa, ibyo ndababwiye yuko ata n'uruzi muza kubona ruje ruzananye hirya y'ubugaragwa, ariko yuko iki kiyaya cumye kigiye kuzana namwe amazi. Mana yacu nidutabare. Ibyo ndababwiye yuko ikiyaya kigiye gutembamwo amazi, kikuzuramwo amazi, maze mugahembuka, mukanywa, mugahaga, mbere n'ibitwazi n'amafarasi n'inyumbu zanyu mutwaye nazo nyene zikanwako. Ibyo ndababwiye si kigoye kuhoraho. Imana yacu nidutabare. Niryo jambo ndiko ndaronderamwo. Hariho ibintu vyumvikana umengo ntibibaho, hariho ibintu vyumvikana umengo ni akayobera abahinga, hariho ibintu vyumvikana umengo ntibishoboka, ntibikunda, naho vyogenda gute, naho vyakabaye. Imana yacu nidutabare. Ariko uwuvugishwa n'Imana avuga ngo ibyo nyene mubona umengo ntibishoboka, ibyo nyene mubona umengo ntibikunda, nibyo nyene Uhoraho agiye, novuga ngo, kubigira umugera umwe. Imana yacu nidutabare, kuko si kigoye kuhoraho. Imana yacu nidutabare. Nta n'amajambo rero nibaza yuko muyumva kandi nibaza ko yumvikana.